Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑтӑмлӑха, тирпейлӗхе, хӑюлӑха тӗрӗслекен вырӑн. Лапсар ҫулӗн юсавсӑрлӑхӗ республикӑра пурӑнакансене вунӑ ҫул ӗнтӗ канӑҫ памасть. Патриотизма аталантарасси, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси, транспорт тытӑмне ҫӗнетесси. Чӑваш Енре 13-мӗш хут Ҫамрӑксен хули форум иртет. Алсыш, нуски, саламлӑ ҫыру. Раҫҫей салтакӗсене халалланӑ парнесене кӗҫех Донбаса ӑсатӗҫ. Ҫулсерен Мускавра ылтӑн кӗркунне агропромышленность куравӗ иртет. Кӑҫалхипе ӑна 24-мӗш хут йӗркеленӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемпе, ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарас тӗллевпе унта тӗрлӗ предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Куравӑн пленарлӑ сессийӗнче малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин Председателӗ Михаил Мишустин, ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев, усламҫӑсем, ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Ылтӑн кӗркунне курава Чӑваш Енрен те сумлӑ йышпа хутшӑнчӗҫ. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен Мускавра ҫӗршыв шайӗнче иртекен Ылтӑн кӗркунне агропромышленность куравӗ иртет. Апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне халалланӑ пленарлӑ сессире тыр-пул, тип ҫу, сахӑр, аш-какай, пулӑ тата ытти таварпа ҫӗршывра пурӑнакансене туллин тивӗҫтерни ҫинчен калаҫрӗҫ. Вырма ӗҫӗсем ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртаҫҫӗ аграрисем. Пилӗк ҫул каялла Раҫҫейре 135 миллион тонна тыр-пул пухса илнӗ пулсан, кӑҫал ҫак кӑтарту 140 миллион тонна таран ҫитме пултарать. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин Председателӗ Михаил Мишустин палӑртнӑ тӑрӑх, агропромышленноҫри рекордсем Раҫҫей Правительствин регионсен, ҫак тытӑмра вӑй хуракансен пӗрлехи ҫитӗнӗвӗ. Федераци бюджетӗнчен ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 280 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак кӑтартӑва 35 процент таран ӳстерме палӑртнӑ. Техникӑна ҫӗнетесси, агропромышленность енӗпе вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси пирки те калаҫрӗҫ пленарлӑ сессире. Мускаври «Ылтӑн кӗркунне» курава хутшӑнакан Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, республикӑри предприяти ертӳҫисем те ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина. Вунӑ ҫул ытла канӑҫ паман ыйту. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑкӑрлӑкӗ ҫинчен пырать. Ҫул ҫинче вӗҫӗмсӗр шӑтӑк-путӑк, кӳленчӗк, пылчӑк пулни халӑха нуша кӳрет. Кӗркунне вара ҫумӑр ытларах ҫуни лару-тӑрӑва тата та ҫивӗчлетет. Кӑвак хуппи уҫӑлӗ-ши? Ҫула юсаса парӗҫ-ши? Ҫак ыйтусене тишкерме Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗн хастарӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Лапсар ҫулӗ чӑтӑмлӑха, тирпейлӗхе тата хӑюлӑха тӗрӗслекен вырӑн. Унтан атӑ-пушмаксӑр, пылчӑкпа вараланмасӑр е тата машинӑна ҫӗмӗрмесӗр тухма йывӑр. Ҫуран утса ҫӳрекенсем те, водительсем те яланах кӑмӑлсӑр. Транспорт путса ларни, машина ҫӗмӗрӗлни пӗрре мар пулнӑ кунта. Нуша тӳссе пурӑнакан халӑх ҫивӗч ыйтӑва Чӑваш Республикин ертӳҫипе Олег Николаевпа ирттернӗ тӳрӗ линире те ҫӗкленӗччӗ. Тӑватӑ ҫухрӑма тӑсӑлакан ҫула юсаса ҫӗнетме проектпа смета докуменчӗсене хатӗрленӗ. Вӑл патшалӑх экспертизин тӗрӗслевне те тухнӑ. Ӑна Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе юсама май пуррине палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене хӑвӑртрах, частарах тума сӗнетпӗр. Укҫи ҫитмест пулсассӑн республика шайӗнчен бюджет укҫисене куҫарма пулать. Вӑл укҫисем ҫитмест пулсассӑн та федераллӑ бюджетран укҫине илсе килсе ҫак ыйтуна татса ямалла. Объект пӗтӗмӗшле 1 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлас ӗҫсем хаклӑрах пулнӑран ӑна виҫӗ тапхӑра уйӑрнӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн 2022-мӗш ҫул вӗҫлениччен подрядчик тупса контракт ҫирӗплетмелле. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче вара ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрне пуҫӑнмалла. Реконструкци пуҫланиччен унти лару-тӑрӑва Шупашкар хула администрацийӗ тимлӗхре тытӗ. Ҫанталӑк лайӑхлансан ҫула вак чул сарса якатма палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре 13-мӗш хут Ҫамрӑксен хули форум иртет. Республикӑри яш-кӗрӗм кӑҫал уйри палаткӑсем вырӑнне Муркаш районӗнчи Хӗвел лагере пухӑнчӗ. Патриотизма аталантарасси, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси, транспорт тытӑмне ҫӗнетесси, ял хуҫалӑхри профессисене ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси пирки калаҫрӗҫ вӗсем Чӑваш Республикин Правительствинче тӑрӑшакансемпе. Чӑваш Республикин пуласлӑхӗ волонтерсен юхӑмӗ вӑйланса пыни, вӗрентекен профессийӗн сумӗ, Донецк, Луганск халӑх республикисенче тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсенче референдум ирттерни ҫинчен, кинофильмсем ӳкермелли студи туса хурасси, ӑста режиссерсем тата ытти пултарулӑх ӗҫченӗсене хатӗрлеме пулӑшасси, туризма аталантарасси пирки ыйтрӗҫ ҫамрӑксем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран, республика парламентарийӗсен ертӳҫинчен Леонид Черкесовран тата ытти сумлӑ хӑнаран. Унтан «Ҫамрӑксен хули» форума хутшӑнакансен хушшинче «Ӑста шеф» конкурс иртрӗ. Тӑван тӑрӑхра ӳстернӗ пахча ҫимӗҫрен виҫӗ тӗрлӗ апат хатӗрлемеллеччӗ вӗсен. Закуска, холодная закуска, тепри оладьи, драники и тата чей сивви, вӗри. Рецепчӗсене пӑхкаларӑмӑр. Пире кавӑн лекрӗ. Кавӑнпа ӗҫлеме пӗлетпӗрех, ҫавӑнпа пит йывӑрах пулчӗ тесе калаймӑп. Пултарулӑх конкурсӗсем те самай форумра. Тӗслӗхрен, хуласенче нумай хваттерлӗ ҫуртсем кичем ан курӑнччӑр тесе граффити ӑстисем тупӑшрӗҫ. Малашне вӗсен ӗҫӗсемпе урамри тӗрлӗ учрежденисем илемленӗҫ. Молгородра эпӗ иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Мана кунта йӑлтах питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен кунта питӗ интереслӗ спикерсем хушшинчен эпир хамӑра валли питӗ нумай ҫӗнӗ пӗлӳ пухатпӑр. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче ӑс пухакан Анастасия Петрова «Ҫамрӑксен хули» форума пӗрремӗш хут хутшӑнать. Маттур пике тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене ҫитсе курма, проектсем хӳтӗлеме хатӗрленет. Мана Молго питӗ килӗшет. Кунта питӗ лайӑх ҫынсем. Манпа пӗрле кунта юлташсем те килнӗ. Форум юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен пырать. Хастар яш-кӗрӗм, бизнес тата услам, ырӑ кӑмӑллӑх, шкул хӑй тытӑмлӑхӗ ӗҫлекен ҫамрӑксене хавхалантарас енӗпе хатӗрленӗ проектсене хӳтӗлесе вӗсене пурнӑҫлама грантсем илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ӗҫченӗсем те ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышне кӗчӗҫ. Вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем, Донбасра пурӑнакансем валли гуманитари пулӑшӑвӗ йӗркелерӗҫ. Артистсем пурте пӗр харӑс сцена ҫине тухрӗҫ. Черетлӗ спектакль репетицийӗ мар ку. Сцена ӑстисем хальхинче ырӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсем пурте пӗр шухӑшлӑ. Тӑван енрен аякри ентешсене, Раҫҫей салтакӗсене пулӑшмалла. Чӑваш театр ӗҫченӗсем питӗ пысӑк ӗҫ турӗҫ. Вӗсем пирӗн ентешсене валли, пирӗн Донбасра пурӑнакан халӑх валли питӗ пысӑк пулӑшу параҫ. Коллектив алӑ пине яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Ҫав укҫапа чи кирлӗ япаласем ӗҫченсене, салтаксене чи кирлӗ япаласене параҫ. Чӑваш халӑх хушшинче ниме пӗрле сӑмахсем ахаль сӑмахсем мар. Пухӑннӑ укҫапа тип ҫу, тӗрлӗ кӗрпе, ҫӑнӑх, тӑвар, чей, канихвет, консервланӑ аш туяннӑ. Таварсем пурте тенӗ пекех Чӑваш Енри предприятисенче туса кӑларакансем. Вӗсене театр ӗҫченӗсем Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмне пачӗҫ. Ҫак акци пӗрремӗш кӑна мар. Кун пек акцисем февраль уйӑхӗнченех пуҫланнӑ. Паянхи куна икӗ пысӑк колонна янӑ Донбаса. Ку виҫҫӗмӗш колонна валли пуҫтарӑнакан япала. Хатӗрлесе ҫитернӗ Ҫакӑн пек чӑваш халӑх театрӗн ӗҫченӗсем пек пулӑшакансем сахал мар. Ҫӗр ытла яхӑн чӑваш предприятийӗсем, чӑваш ҫыннисем питӗ пысӑк пулӑшу параҫ. Кам укҫа-тенкӗпе, кам QR-кодпа Пӗтӗм Раҫҫейри тӳрӗ фонда ярса парать, кам ӑшӑ япаласемпе. Сцена ӑстисен тӑрӑшӑвне тулли мар мобилизацие лекнисем, Донбасра пурӑнакансем ҫывӑх вӑхӑтра туйӗҫ. Черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ кӗҫех ҫула тухмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Тулли мар мобилизацие лекнӗ арҫынсене тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене кинемейсем пулӑшасшӑн. Ӑшӑ парне хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти Мускав районӗнче пурӑнакан хастарсем ҫара ӑсатма чӑлха, алсыш ҫыхаҫҫӗ. Кинемейсем ку хваттерте пӗрре мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗлӗкхи йӑлана тытса пырса така пусса шӳрпе пӗрле ҫиеҫҫӗ. Нумай уявра тӗл пулса чей ӗҫеҫҫӗ. Халӗ вара час-час пухӑнмалли сӑлтавӗ те пур. ТОСра эпир активистсемпе пухӑнса пӗр пек шут тытрӑмӑр. Салтаксене пулӑшас тесе шутларӑмӑр. Салтаксем валли кашни кам нуски чуха ҫыхма пултарать, Вӗсем кам носки, ӑшӑ носки сурӑх ҫӑмӗнчен ҫыхаҫҫӗ. Кам мучала ҫавӑн пеккисене ҫыхаҫҫӗ салтаксем валли. Ҫавӑн пек пурте нумай ҫыхса пӗтерсен пухатпӑр та волонтерский центра ӗҫсе пама шутларӑмӑр. Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче ҫуралнӑ Вера Петрова 89 ҫулта. Пӗрех кашни чӗнмессерен тӗл пулӑва васкать. Салтаксем валли носки ҫыхмалла, чтобы урисем ашӑнччӑр тесе. Ҫӑмӗ, сурӑх ҫӑмӗ. Вот мӗн ҫыхма вӗреннӗ эпӗ, ҫавсене пулӑшас теп, чтобы вӗсем урисем ашӑнччӑр. Вӗсем пире сыхлакан ҫынсем. 84 ҫулти Клавдия Иванова аллинче вара йӗп выляса кӑна тӑрать. Вӑрҫӑ ачи пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Ҫӑм чавасси, арласси, чӑлха-нуски ҫыхасси, пир тӗртесси Клавдия Николаевнӑшӑн ют мар. Арҫынсем валли 42-й, 43-й размерсем кирлӗ. Если ҫиппине уже хатӗр пулсан, хатӗр ҫиппе пӗр мӑшӑртан ытла ҫыхма пулмасть. Пӗр мӑшӑр ҫыхма пулать кунне. Ну, эп халӗ ҫыхма пуҫланӑ. Ман халь тата лайӑх мӗнсем пур ҫӑм, ҫӑм. Йытӑ ҫӑмӗпе, сурӑх, качака ҫӑмӗпе хутӑштарни питӗ, питӗ лайӑх мӗн пулать, носки пулать. Халӗ сене эп ҫыхма, арлама пуҫланӑ, скоро тата ҫыхма пуҫлӑп. Кинемейсен ӗҫӗ кунпа ҫеҫ вӗҫленмест. Вӗсем тата йӗрке хыҫҫӑн йӗрке те шӑрҫалаҫҫӗ. Кашни хӑйӗн чунне парса сӑмахӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ку ҫыруна пӗрремӗш пӗр ҫын анчах ҫырмасть, нумай ҫын ҫырать. Носкине тоже пӗр ҫын анчах ҫыхмасть. Ҫырусене ҫак носкишне шала чиксен палӑртатпӑр, ҫак носкисем пирӗн чӑвашран пулнине юлашкинчен пӗтернӗ умӗн чӑваш сӑмахӗсем ҫыратпӑр. Тӗслӗхрен, Турӑ сыхлатӑр сире, ачасем. Эпир чӑвашран. Пирӗн пиллӗх сирӗнпе яланах пултӑр. Маттурсем эсир. Тӗрӗс-тӗкел таврӑнса ҫитӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче «Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр» патриотла концерт пулать. Пултарулӑх ушкӑнӗсем, артистсем куракансене савӑнтарӗҫ. Вӑл 17 сехетре пуҫланать. Ырӑ кӑмӑллӑх концертне Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма тата Чӑваш наци радиовӗпе итлеме май пулать. Ҫакӑ ыр кӑмӑллӑх концертне эпӗ паян чун-чӗререн хутшӑнатӑп. Сутӑннӑ билетсен укҫи-тенкине эпир Чӑваш Республикин Пӗрле аталану фондне куҫарса паратпӑр. Ҫак йывӑр вӑхӑтра, ҫак йывӑр самантра пирӗн хамӑрӑн салтаксене, ентешсене, тӑван ҫӗре сыхлакансене чӗререн пулӑшас килет. Эпир Чӑваш Республикинче ӗҫлесе пурӑнакан артистсем, ӗҫтешсем яланах сирӗнпе пӗрле пулма хатӗр. Пирӗн юрӑсем сирӗн кӑмӑлӑрсене ҫӗклеччӗр. Эпир шансах тӑратпӑр пирӗн пуласлӑха. Шупашкарти Амазония парк ҫӑмӑл атлетикӑпа туслисене йышӑнчӗ. Хальхинче чупма юратакан тӑватҫӗр студент старта тӑчӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх университечӗ алпилӗк ҫул тултарнине халалланӑ. 2022 ҫул Чӑваш патшалӑх университечӗшӗн паллӑ ҫул. Аслӑ пӗлӳ паракан ҫурт алӑка пӗрремӗш хут уҫнӑранпа алпилӗк ҫул ҫитрӗ. Ӑрусен эстафети чупӑва шӑпах ҫак ҫавра ҫула халалланӑ. Ҫамрӑкки те, ватти те старта тӑчӗ. Вӗсене пурне те Илья Ульянов ячӗллӗ аслӑ шкул пӗрлештерет. Финиша ҫитекенсем е кунта вӗреннӗ, е халӗ пӗлӳ пухаҫҫӗ, е ку аслӑ шкулта вӑй хураҫҫӗ. Чупӑва хутшӑнакансене пурне те кӑкӑр ҫине ҫакмалли паллӑ парнелерӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.